80, ai, i hainatia te Tiriti e Te Hāpuku mā, ā, 1842, i tae mai a Te Pīhopa o Aotearoa ko Herewini, ko Selwyn, Bishop Augustus Selwyn. I tae mai ia ki Roto-ā-Tara, ki te taha o Wiremu Wiremu, arā ko William Williams tērā, ko ia te tuakana o Henare Wiremu. Ā, nā te kāinga, te iwi kāinga i pōhiritia ki a rātou kia haramai ā, ki te, ā, ki te motu, Te Awarua Porirua, i reira noho ai, ā, kai tahi ai rātou, ā, kōrero hoki, ā, e pā ana ki ngā wawata, e pā ana hoki ki te Paipera Tapu a Te Rongopai. Me, me te wawata o te Karauna ā, ki te whakatū ā, wāhi ako, arā, he kura, ā, mō ngā tamariki o te kāinga. Ā, ahakoa he, he kaupapa anō te Karauna i taua wā, nō te whānau, arā, ko, a kui mā, koro mā, i pīrangi rātou ki te whai ā, i ngā hangarau o te ao hurihuri e haere, e huri haere ana. Ā, kia mau tonu ki ngā tikanga a kui mā, a koro mā, engari ki te whai hoki i te ara o te ao Pākehā, arā ko ngā mahi pāmu, ā, te mea nui i taua wā, me, me, me te tōrangapū hoki. Ā, i te mutunga iho, ā, nā te Karauna te, ā, e 4,000 eka, nā mātou o te kāinga ā 4,000 eka hoki, arā ko ā e 8,000 eka te nuinga o te whenua i, i whakaritea, ā, i hoatu, ā, i tukuna atu ki te Karauna ki te whakatū ā kura. 1893, ā, i te Paengawhāwhā o taua tau, ā, i hainatia ngā, ngā, ngā pepa ā, ki te whakatū kura. Ā, kotahi te tau whai muri, ā, i tū ai, whakatū ai te kura, ā, ki tērā atu taha o te ara matua, ā, i ēnei rā, ki te taha o te ara tereina. I reira hoki ngā rākau, ā, e, e tū mai ai, e pukana mai, ā, ki a mātou, arā, ko tērā te, ā, te wāhi tūturu o te kāreti nei.